Good afternoon, mga idol. Tara, samahan niyo ako pumunta ng Agoo. Sama natin si Pogi. Let's go! Yun. Alis na tayo.